Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog hnub vas thib 17 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026. Kuv Mis Muas yuav coj peb ncig mus saib lub zos Phu Huam Xaab nyob rau moos Phu Kuj, xeev Khuam. Hnov hais tias lub zos no lawv twb khiav los nyob dua rau ib lub zos tshiab tau li 3 xyoos no lawm. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib lawv lub qub zos thiab lub zos lawv los nyob tshiab no seb zoo li cas thiab cov niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau lub zos no lawv khwv noj khwv haus li cas, lawv lub zos ne lawv los nyob qhov tshiab no nws ho zoo li cas lawm. Taug txoj kev zoo li no mus na, ntawm no yog txoj ncauj ke mus rau tom lub zos Phu Huam Xaab. Lub tshiab thiab lub qub los yeej tseem taug tib txoj kev, tsuas yog hais tias lawv txav ntawm lub qub los nyob rau lub tshiab no ib nyuag ze zog lawm xwb. Nyob li txoj kev uas nej tab tom pom kuv mus no mas ntuj qhua mus yooj yim, tab sis ntuj nag mas ntxim yuav nplua thiab yuav mus ib nyuag nyuab zog rau qee suam. Yog tias suam muaj txha av li no ces txawm lub ntuj los nag kev nkos los mus tau thiab. Ho yog tias ntu uas lawv nyuam qhuav nrau tshiab tshiab es muaj cov av mos, hmoov av mos ntau ntau li no na, yog txog lub caij ntuj nag tej zaum yuav nplua thiab cov av mos no yuav ua rau muaj qhov nkos. Yog tsheb cav no mas tej zaum yuav nyam thiab mus nyuab na. Ntu kev no yog ntu uas lawv nrau tshiab, txoj no yog txoj tshiab los tshuam rau sab Laj Yais Noom Kuas ntawd. Ho txoj qub no mas nws yeej tseem mus nws qhov qub na. Qhov no kuv coj peb taug txoj tshiab mus rau ntawm lawv lub zos lawv los nyob tshiab, tab sis mas txawm mus txoj tshiab no los yeej mus tshuam rau txoj qub rau lub zos tshiab zos qub tib si. Kuv coj peb tuaj txog rau lub zos Phu Huam Xaab. Tam sim no ces dhau mus ua lub qub zog lawm xwb. Cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos no khiav tag mus nyob rau sab ze zog rau tim qhov muaj fais fab lawm na. Thaum lawv tsis tau tsiv mas cov vaj tse yeej nyob qhov no rau puag tim na, qab ke no thiab qaum kev sab tom no, mus nkhaus rau puag tim cov tsawb tid rau puag nram lub me nyuam tsev puag nrad pom ploj loog nrad na. Ntawm no yog pem hauv zos, ncauj kev ces yog nyob rau nram hav no na. Kuv mam coj peb mus saib txoj ncauj kev tuaj. Txoj ncauj kev ces tuaj tshwm plaws rau ntawm no ces thaum lawv tsis tau tsiv mas cov no yeej yog tsev na, no qua tsev nyob no na. Ho nyob rau ntawm qab ke no rau nrad los yeej yog tsev thiab, rau nram hav zog no na. Ho thawj thawj lub ntawm ncauj ke no los yeej yog tsev thiab. Tab sis tam sim no ces tshuav qua tsev thiab tshuav tej nyuag nqeeb ruv tsev qub qub li no lawm xwb na. No tseem yog ib lub ruv tsev, tseem pom cov nqeeb nphob nphob qub qub li no. Peb Hmoob lub neej ces vaj tse vov nqeeb, xov nruab xov txiag zoo li no xwb tiag, kho siab kawg li os peb Hmoob lub neej. Ib txwm poj koob yawm txwv coj dhau los los sawv daws yeej ua tej vaj tse zoo li no nyob li no los mus. Nim no cov muaj nyiaj ces mus ua vaj tse zeb tsev tsua, tsev koj zoo zoo lawm, ho kuj tseem tshuav ib co tseem nyob vaj tse zoo li lub neej thaum ub los kuj tseem muaj na. Ntawm no yog txoj ncauj ke tuaj tshwm plaws rau ntawm no. Txoj ncauj ke no mas, txoj kev no yeej tseem du du thiab neeg yeej tseem mus mus los los tawm pluas tsaus tog li no na. Vim tam sim no lawv muab xov ces lawv muab vaj zaub nyuj ces cov neeg yeej tseem tuaj tas li. Nce no rau pem no ces muaj ib co tsev nyob rau pem no, thaum lawv tsis tau tsiv ces cov tsev yeej nyob qhov no nto plaws rau puag pem lub tsev xeem Kab Xim pem lawm na. Tab sis tam sim no neeg khiav tag lawm ces tsuas muab xov ua vaj zaub nyuj, cog zaub nyuj rau hauv lawm xwb. Kuv coj peb mus saib lub tsev pem no. Pem no kuj tseem yog ib lub tsev pob thaum ntawd los mus na. Tam sim no lawv muab ua vaj zaub nyuj ces lub tsev no los lawv cia tau tuaj nyob saib nyuj thiab tau tuaj pw zaum puas nyuag lawm xwb. Nws kuj tseem yog ib lub tsev uas khov kho thiab na, tsev vov xeem kab xim. Ntawm no los yeej yog quav tsev thaum lawv tseem nyob, ces tsev yeej nyob rau ntawm no. Tam sim no ces ciaj hav paj dawb li tej laus hais, ciaj hav nyas nyeb tag lauj. Tej vaj tse no tseem tshuav cov niam tsev me me li no nyob tau tuaj saib nyuj xwb. Zoo li no los ntshe cov tuaj saib nyuj es tuaj pw rau tej vaj tse no los ntshe yuav kho kho siab thiab. Ntuj teb tag hmo los ntshe yuav muaj kev xav ntau ntau yam na, tsis tshua xav pw. Lawv kuj tseem kho zoo zoo li no tau tuaj pw nyob saib nyuj zov nyuj, tso nyuj rau hauv no noj cov zaub no. Kuv coj peb mus hnov rau pog tim plawv zos na, mus saib tim plawv zos, saib lawv tej qua tsev thiab mus rau puag nram qab zos, peb mam los mus saib lawv lub zos tshiab na. Kuv mam coj peb mus saib lawv lub zos tshiab uas lawv txav ntawm no mus nyob qhov tshiab hais tias lawv nyob zoo li cas thiab tej me tub me nyuam ne nyob noj li cas, lawv kev khwv noj, lawv ho khwv noj khwv haus li cas, lawv tej vaj tse ho zoo li cas lawm, thiab puas muaj cov ntxhais uas tiav nkauj cov tub tiav nraug nyob nrog cov niam cov txiv thiab na. Tam sim no mas lawv mus nyob qhov tshiab los lawv yeej tseem tuaj ua teb, teb nplej, teb pob kws thiab ua teb zaub nyuj rau tej qab zeg hauv zos no rau pog tim tej. Cov uas nej pom luaj luaj tso tseg tim no ces tseem yog ib co uas qhov liab liab tim no, lawv nyuam qhuav luaj na, ho qhov daj daj tim no no ces yog qub teb lawm xwb. Tam sim no cov nram no yeej yog qub teb tab sis lawv muab ua cog zaub nyuj lawm. Peb mus nqis qhov no mus rau puag tim plawv zos na. Txoj kev no yeej ib txwm yog txoj kev thaum sawv daws tseem nyob rau lub zos no, nws yog txoj kev phua plawv hauv plawv zos rau pog nram qab zog lawm. Kuj muaj ib txoj kev los rau sab xis ntawm no hauv qab txiav txoj no rau puag tid thiab tab sis mas thaum sawv daws tsiv tag ces lawv cia txoj phua plawv hauv zos no ua txoj sawv daws cov uas muaj vaj thiab muaj tshav nyuj, yug nyuj thiab muaj teb nyob rau nram no lawv tseem taug txoj kev no tuaj mus. Ho nyob li txoj sab xis ntawd hauv qab zog tuaj mus tshuam txoj no rau nram qab zog ces lawv muab txoj hauv qab hauv kaw lawm. Cov uas muaj teb muaj vaj, muaj teb zaub nyuj tso nyuj rau nram no ces tuaj los yeej tseem yog taug txoj kev no tuaj mus txog qhov no ces nkhaus no ncaj qha rau puag nram qab zog lawm. Nyob nram qab zog no ntsia tuaj mus rau pem hauv zos ces tshuav hav zaub nyuj thiab hav paj dawb, los yog tej laus hais tias hav nyam nyeb lawm xwb. Tim no tseem yog lawv cov tsawb na, lawv cov tsawb thaum ntawd nyob rau qab vaj tsib taug. Tam sim no ces muab xov cia nyuj nyob noj cov kaus tsawb qis qis hauv xwb. Sab pem no los yeej tseem yog cov tsawb nyob rau qab vaj tsib taug tag nrho na. Tam sim no kuv taug txoj kev nram qab zog los mus. Ntawm no thaum ub los yeej yog qua tsev xwb thiab na, los nyob rau ntawm no ib yim nyob no. Ho los mus rau sab xis tom no los no kuj yog ib lub qua tsev na. Ntawm no yog kuv ib tug dab laug, peb hu ua dab laug Paj Yias no, nws nyuam qhuav tag lub neej txoj sia tau ib xyoos no lawm. Lawv tsiv ntawm lub zos no mus nyob rau puag pem Noom Kuas ces nws mob mob ces tau tag lub neej txoj sia lawm na. Lub qua tsev yog lub ntawm no. Thaum tseem me me peb tuaj tuaj saib lawv ces tuaj so rau ntawm lawv tsev no ne. Kho siab kawg li, nim no ces ciaj Hav paj dawb, hav zaub nyuj lawv muab xov ua vaj tag lawm xwb. Nram no los kuj yog ib yim nyob rau nram hav nram no thiab. Nram no lawv ua tau ib lub tsev koj, yeej yog koj xi mas uas xeem kab xim tab sis lawv tsiv tag ces muab tsoo muab rhuav tag ces tshuav cov uas taw tsev lawm xwb na. Nyob rau saud kiag, nyob rau saum qhov nyuag fab fab no rau tom ntej tod na, lub tsev nyob rau tom ntej tod. Tig no rau sab pem ces mus rau pem hauv zos peb mus ua ke na. Lub qua tsev no los kuj yog ib lub qua tsev uas kuv tuaj tuaj puag thaum tseem me me tuaj saib dab laug lawv ntawm no. Lawv qab vaj nyob rau sab tom no ces lawv cog tsawb rau tom no thiab. Dab laug nkawd nyiam nyiam uas tu piv ces tuaj nrog dab laug cov tub cuab piv na. Nim no ces neeg khiav tag ces rov qab tuaj pom li no mas kho siab kawg. No qub zej qub zos leej twg tau nyob dhau thiab ho muaj kwv tij txheeb ze nyob rau lub zos Phuv Xaab no ces tsom thaij li no rau nej saib os. Tsuas yog tshuav lub qub zog lub npe cia lawm xwb. Lawv twb muab xov ua vaj zaub nyuj thiab tso nyuj rau, muaj ciam teb muaj ciam vaj tag lawm. Nphob xuav lawm xwb, tsaus ntuj ces tsuas yog hnov tswb nyuj nrov ua zom ua zaws thiab hnov nyuj nqov lawm xwb. Peb nyob qhov no saib rau pob pem hauv zos na. Lub zos no ces nyob nkhaus raws lub laj roob no rau puag tim tsob ntoo puag tim. Lub tsev xeem kab xim puag ta kuv thaij ces nyob tim tsob ntoo tim tom ntej xwb na. Tam sim no leej twg tuaj txog rau lub zos no ces tsuas pom li qhov kuv thaij rau nej saib no lawm xwb os. Peb Hmoob yeej ib txwm nyob lub zos no ntev ntev los mus. Nim no lawv khiav tag rov qab tuaj pom tsuas yog tshuav lub qub zej zog li no lawm xwb ces tsuas tau txoj kev kho siab thiab saib tseg hais tias no yog lub qub zog lawm xwb. Yuav tig tsis tau lub sij hawm rov qab lawm lauj. Yog tig tau rov qab es tig rau lub sij hawm thaum cov neeg tseem nyob puv qab kev qaum kev no hauv tej plawv kev no me nyuam yaus nyob dhia rhwb rhees mas cas kho siab kawg thiab. Ib pliag no kuv mam coj peb mus saib lawv lub zos tshiab, lawv lub zos tshiab los cov neeg nyias mus nyob nyias rau ub rau no lawm ces lawv yeej nyob tsis txhij li yav tag los sawv daws nyob rau lub qub zos no lawm thiab na. Nyob rau sab qab zog na no ces cov roob ces du lug li no lawm xwb, lawv muab ua zaub nyuj ces lub caij no zaub nyuj tuag tag daj rhuv lawm, tso nyuj noj noj rau thiab ces du lug tsis muaj ntoo li lawm. Kuv coj peb nqis mus saib rau qhov qis zog hauv qab no. Du lug ti nkaus puag hauv tej kwj ha li xwb na. Sab tim no tseem yog cov me nyuam hav quav poj hav txiv yees no mas lawv tseem tsis tau luaj xwb. Tsis ntev tom ntej no ces lawv yeej muab luaj, koog tim no los lawv yeej yuav muab luaj cog zaub nyuj tag li lawm. Qua tsev ces tam sim no ces tsuas tshuav laj kab xov ua dog dig li no cia tseg. Yog nyuj qhov chaw nyob chaw pw lawm xwb. Nyuj mas pw pw tej no du lug tiaj tiaj thiab ces nyuj tau tau los zaum los pw zom zaub rau ntawm no na. Nram tej ntxhab ntxhab ces nyuj mus noj zaub xwb. Nyuj rov qab los pw rau ntawm qhov tiaj tiaj lawv tej qua tsev no ib qho dhau rau ib qho, du lug zom zaub thiab pw nyob rau yav hmo ntuj. Peb ho rov tig xub ntiag nram qab zog no rau pob pem hauv zos. Raws txoj kev no, thaum lub sij hawm sawv daws tseem nyob coob coob mas cov me nyuam yaus yeej tuaj ua si, kov av, dhia pov rwb rhees, ua rau txoj kev no plua tshov tawm tog xwb. Sawv daws tsiv tag lawm ces txoj kev los yeej phob lawm thiab. No yog ntawm plawv zos. Plawv zos no ces ib nyuag tiaj zog. Thaum cov vaj tsev tseem nyob ces koj ntsia zoo nkaus li lawv nyob dai taw toj xwb tab sis lawv muab vaj tsev tshem tag ces kuj tiaj thiab dav kawg nkaus na. Hauv plawv no ces lawv cia ua txoj kev no ces tag qhov dav dav tiaj tiaj kiag lawm ces lawv cov tsev thiaj ib nyuag nplees zog rau qab kev qaum kev. Ntsia rau qab vaj tsib taug rau nrad ces zoo nkaus ntxhab xwb. Saum no yeej tiaj kawg na. No yog qua tsev xwb thiab. Qua tsev ces ciaj cov hav paj dawb no thiab cov hav pom, tsis ntev tom ntej no ces ciaj hav pom daj thiab txiv cuaj thoj. Lawv tso nyuj noj noj tej no ces mus rau txhua txhia qhov chaw yeej tseem mus laib na. Twb ciaj tej txiv pom quav nkais no twb luaj noj tag. Tseem tshuav nyuag tob ntoo, nyuag khoom txiam laj txiam xwm tej nyuag txiv lws zoov, txiv cuaj thoj ua pawg ua lug raws qab vaj tsib taug no cia lawm xwb. Tshuav cov hauv paus ncej laj kab, hauv paus ncej tsev, uas yog cov plawv ntseej plawv qhib ruaj ruaj, ntoo muaj muaj txha tsis tau lwj lawm xwb. Thiab tshuav tej nyuag cooj qaib cooj os tseem nyob cia. Ntawm no yog ib lub cooj qaib, peb mus saib lawv lub cooj qaib tseem nyob na. Tshuav nyob nphob xuav li no cia lawm xwb. Lub cooj qaib no yog tsis ntev tom ntej no ces lwj tag vau tag rau hauv lawm lauj. Tsis muaj qaib los nyob thiab. Yuav raug nag raug tshav li no ces yuav pob vau tag lawm xwb. Peb ncig saib lawv lub qub zog no tag lawm ces kuv coj peb rov qab rau pem tom ncauj ke. Ces kuv yuav coj peb mus saib lawv lub zos tshiab uas lawv tsiv lub zos no mus nyob seb lawv nyob zoo li cas thiab muaj qhov txawv txav li cas lawm. Nyob li lub qub zos no ces yog muaj caij kuv mam rov qab coj peb tuaj ncig saib dua rau lub caij ntuj nag seb tej me nroj tsuag tej me paj dawb no ho zoo li cas lawm nawb. Ntawm no yog ncauj ke tuaj nkag rau lub qub zos, rov qab mus raws txoj kev no rau puag tom ncauj ke puag tom ub ces lub zos tshiab lawv nyob rau puag tod lawm. Qab kev qaum kev ntawm txoj kev tuaj mus rau lub zos Phuam Xab Qub no ces lawv yeej muab luaj cog zaub nyuj uas teb zaub nyuj ciaj tshav puam tag li no lawm na. Kuj tseem muaj suab kab suab noog quaj zom zaws thiab. Nyob rau yav tav su no mas tsis muaj puag daum dab laug quaj tab sis yav sawv ntxov tsaus ntuj ces nyuag puag daum dab laug tseem quaj zom zaws. Lub caij no paj hauv tsav tab tom tawg na, tsob paj hauv tsav no tab tom tawg dawb vog, yog lub caij luaj luaj teb. Peb Hmoob lub neej ces noj peb caug tag nrho, ces twb yuav rov qab mus pib dua cim qoob loo tshiab. Lub caij no ces yog tab tom yog lub caij uas peb Hmoob sib sib zog luaj teb na. Nquab luaj kauj tawg quaj quaj puag tim cov hav txiv yeem me me tim tuaj. Lub caij luaj teb no ces cov nquag nquag lawv twb luaj tag ntov tag li no lawm tos qhuav lawm xwb. Tshuav li ib lub hlis tej ntxiv xwb ces zoo hlawv lawm na, tej zaum kuj tsis txog hli lawm thiab. Cov teb uas hav txiv yeem nrog rau hav tauj, koj luaj ntov tag ntom nkaus li no mas hlawv muaj dua heev, kub zoo ne. Cov me nyuam ntoo no ces thaum hlawv ces yeej qhov kub kub ces yeej tu tag li lawm. Peb Hmoob lub neej nyob rau sab toj siab zog kev khwv noj khwv haus ua teb li no thiab ces yeej tseem yog ib lub neej kho kho siab li puag thaum poj koob yawm txwv ib txwm coj los mus na. Tsuas yog tias thaum ub ces ntov hav zoov loj loj tej ntoo luaj kawm luaj phawv, nim no ces tsis muaj lauj, hav zoov loj tsis muaj ces kheev xawb tej niag qub teb hav quav poj hav txiv yeem, ntoo loj kawg los luaj ncej puab ntug thiab luaj plab hlaub tej no lawm xwb. Los txog rau ntawm lub zos Phu Hom Xaab tshiab uas lawv nyuam qhuav tsiv los nyob no. Lub zos no no mas yog nom tswv cav xam rau lawv los nyob na, kom lawv los nyob qhov no ze rau cov xaim fais fab no lawv thiaj li laib fais taws, ces lawv thiaj los nyob rau ntawm no tag lawm. Tab sis thaum txav tim lub zos qub tim los rau ntawm lub zos tshiab no ces muaj ib co lawv ho tias twb pom xeeb txav los lawm ces txav kiag kom deb zog ces lawv kuj mus nyob rau pem tom sab Laj Yais lawm na, thiab sab Noom Kuas lawm, es mus nyob ze rau kev yas lawm na. Txoj ncauj ke tuaj ces yog tuaj tom no tuaj. Txoj ncauj ke tuaj rau tim lub zos qub los yeej yog tib txoj no ne. Tuaj txog rau ntawm no ces no yog lub zos tshiab, ho mus rau tim lub qub zos no ces mus qhov no nrad na. Ncaj qha no rau pem nrad lawm. Mus no nrad ces mus rau puag tim lub dawm qis qis tim ces hla lub dawm tim sab tod ces pais rau puag sab tom ub lawm na. Txawm hais tias nyob ib nyuag tuaj ntug zog nyob deb zog li no los muaj fais fab taws lawm ces yeej yog ib qho zoo dua na. Tsaus ntuj ces tau fais taws nra paug lawm pom qab ua noj ua haus rau yav tsaus ntuj lawm, thiab siv xov tooj los tau fais xaj lawm ces yog ib qho zoo dua ntais rau peb lub neej. Ces lawv los nyob rau ntawm no kuj yog zoo lawm ntau heev lawm. Tau fais fab taws, tau xov tooj siv, muaj xam nyas, yuav hu li cas los hu tau raws siab xav lawm na. Thiab txav ntawm lub zos qub los nyob rau lub zos tshiab xwb los lawv yeej hloov tau vaj tsev me ntsis me ntsis los lawm li. Peb Hmoob lub neej ces yeej maj mam hloov ib qho zuj zus li no mus txog thaum uas ua laib vaj tsev zoo zoo na, txawm yuav ntev npaum cas los nws yog peb Hmoob lub neej yeej txaus siab thiab zoo siab kawg nkaus li na. Txawm peb nyob cov vaj tsev zoo li cas los yog peb lub neej ces peb yeej nyob tau kaj kaj siab, tsis muaj kev ntxhov siab, tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li. Cov nyob rau ib nyuag deb zog li no, toj siab zog no ces lawv ho tseem zoo nkaus li tseem xis nyob dua nyob hauv nroog ne. Yog yuav kom cov nyob rau qhov deb zog li no mus nrog peb nyob rau hauv nroog loj no ces lawv twb tsis pom qab yuav nyob thiab. Ces nyob li no los nws yog los ntawm txoj kev khwv noj khwv haus raws yus lub neej ces yeej yog kaj siab raws li yus ib txwm nyob dhau los na, yuav nyob tau kaj siab dua. Kuv coj peb ncig saib saib lawv lub zos no, lawv nyob coob los tsawg, thiab kev ua noj ua haus ntawm lawv ne, lawv ua li cas mus rau li cas lawm. Tab sis ntsia raws li qhov no mas tej zaum yog lawv tseem ua teb thiab ua tshav nyuj tu nyuj xwb, rau qhov roob siab siab no ces tsis muaj liaj, txawm muaj los ntshe yim puas nyuag xwb. Tiam sis hais txog taws rauv tej thiab dej los mus rau fais fab tej ces yeej tau siv tau, tsis nco qab ntshaw los yog tsis nyuaj siab lawm. Lawv kuj tu muaj qaib, muaj tsiaj, muaj nyuj, nyuj npua tej no lawv yeej muaj txaus siv thiab. Tej zaum lawv kuj tau muag thiab no ces yog ib qho tau lub neej kaj siab dua yav tag nyob qhov tsis muaj fais lawm. Cov uas nej tab tom pom ntawm no yog cov noob yeeb. Lub caij no ces noob yeeb lawv hlais lawv coj los muab ziab qhuav qhuav li no tau ua noob thiab cia tau ua tshuaj. Yog nej leej twg ho xav tau noob yeeb coj mus ua tshuaj thiab coj mus tsau tshuaj haus tuaj noog nyob rau lub zos no los kuj tseem tshuav me me li no tau cia ua tshuaj thiab na. Nim no ces yog tsis khaws cov noob yeeb no cog tau ua tshuaj ces nrhiav nyuaj kawg kiag lawm. Yog ib yam nom tswv txwv thiab ces yeej ua tsis laib no ntau thiab ua tsis laib rau qhov twg ces yog yus tsis khaws noob tseg li no ces tsis tau ua tshuaj na. Zoo tshuaj rau cov mob ntshav siab, mob paj doos qhob thiab mob plawv na. Zoo muab coj los tsau cawv haus thiab muab coj los rhaub dej kub kub es muab coj los hlab los yog coj los rhaub haus na. Cov kav los zoo, cov cag los zoo tib si li os. Hais txog kav yeeb, noob yeeb ces nyob rau cov zos ib nyuag toj siab zog li no thiaj tseem tshuav lawm xwb na. Nyob zoo os. Nej tsiv tim lub zos tid los nyob rau ntawm no ho coob li os, tag nrho hauv zos no. Tag li qhov muag pom no los? Cov no puav leej yog los tim lub zos qub tid los xwb puas yog? Puas muaj cov los tshiab los lwm qhov los nyob hauv no li thiab? Tsis muaj li los? Puas tshuav cov ntxhais tiav nkauj tsis tau muaj neej tej puas tshuav lawm? Lawv mus ua hauj lwm rau sab twg tag? Hais cov tub ntxhais hluas tiav nkauj tiav nraug ces lawv yeej tsis laib nyob nrog niam thiab txiv li yom? Sawv daws nyob rau lub zos no tseem rov qab mus ua teb taug txoj qub ke mus rau tim qub zos tid rau tod xwb as. Ces tsuas yog los nyob tim no kom ze fais tau fais taws tej xwb yom? Nyob rau qab vaj tsib taug no los lawv kuj muab xov, ces tso me es tso nyuj rau hauv, yug tsiaj kiag rau qab vaj tsib taug xwb kuj yog ib qho yooj yim tshaj plaws na. Qhib lawv lub laj kab no rau peb mus saib rau sab nraud taug txoj kev no nrad rau nram plawv zos qab zog no seb muaj dab tsi na. No kuv nqis pob pem los mus. Kaw laj kab li peb lub neej puag thaum ub peb me me ais nyob rau sab toj siab, ua cov laj kab ua xyoob laug kaw li no. Kho siab kawg. Kuv coj peb saib no rau sab nram no seb os, lawv muaj dab tsi thiab dab tsi. Feem coob ntawm lub zos no ces yeej yog ua teb xwb ne. Lawv tseem rov qab taug txoj kev uas mus rau tom qub zos mus ua teb rau sab pem tod, tab sis mas nim no ces ho yooj yim qhov tias lawv ua kev tsheb mus tsheb cav mus ze lawm, caij tsheb cav thiab tsheb mos aub mus ib nyuag ncua kev ces mam li mus ko taw me ntsis xwb ces twb txog teb lawm. Yooj yim tshaj thaum ub lawm ntau heev na. Peb Hmoob cov nyob rau sab ib nyuag toj siab zog no ces vaj tse ces yeej laib xov laj kab ncig no thiaj tsis muaj nyuag tsiaj nyuag me es nyuag nyuj tej los mus tsoo vaj tsoo tsev thiab los mus noj yus tej khoom xiam laj xiam xwm yus cog. Lawv los qhov no tau peb xyoos no ces lawv twb los nyob cog muaj txiv duaj twb luaj li tsob ntawd na. Tsob txiv duaj twb luaj ntawd lawm. Peb xyoos, los qhov no tau peb xyoos lawm. Peb Hmoob mas peb Hmoob nyiam nyiam yug ntau ntau yam, tej nyuag qaib os npua, ces nyob kiag qhov twg ib ob xyoos xwb ces qab vaj tsib taug yeej du lug li no na. Me nyuam aub cav heev kawg thiab os. Peb tug me nyuam aub ntxim hlub kawg. No yog plawv zos kiag ntag. Muaj tag nrho yog 38 xwb. Yog muab suav tag nrho txhua txhua lub tsev no, kab tias yeej 30 tawm thiab tab sis lawv tsis nyob hauv tsev tag lawm, tsis tau noog seb muaj pes tsawg yim kiag na. Cia tej thaum mam rov qab tuaj thaij rau peb saib tuaj lub caij uas lawv nyob hauv vaj hauv tsev. Tuaj nug seb lawv muaj pes tsawg yim kiag. Tshuav cov me nyuam yaus nyob ntau xwb, cov laus ces lawv mus ua teb tag lawm. Lub caij no ho yog lub caij luaj teb thiab, mus nruab hnub mus luaj teb ces tsaus ntuj lawv mam li los tsev xwb. Lub zos no mas twb yog tej zaum muaj neeg tuaj tuaj thiab aub tsis tom. Ub, aub coob mus no mas yog aub tom tom neeg mas tuaj tsis laib. Kuv ces yog ib tug ntshai aub tshaj plaws, yog tuaj aub tom tom ntag ces yeej tsis kam nkag mus ze. Puag ta kuv nce rau pob pem, no kuv ho los rau nram no ces ho rov qab saib qhov no rau pem na. Sawv daws nyob tau lom zem kawg thiab, mas cov me nyuam mas dhia pov rwb rhees xwb. Cas muaj ob tug me nyuam ab yam ywv dai nrad ua vias vias nrad. Ua lawv nyob rau lub zos no mas nplej puv nkaus tsev xwb thiab os. Tsis hais yim twg li na, nplej ces yeej nyob puv nkaus ib tog tsev li lawm. Mov noj ces yeej tsis tu ncua li. Tej zaum lawv yeej tseem ua tau ntau muag thiab. Nyob tim lub qub zog tid mas kuv muaj cov phooj ywg nyob rau hauv zos mas lawv nquag mas ib xyoos no mas lawv ua tau nplej ntau ntau coj los muag na, txog 200 300 hnab coj los muag tau nyiaj los ntawm cov nplej ntawd na. Hais txog kev ua teb no mas laib nqis peev me ntsis thaum uas luaj thiab ntov cov ntoo xwb. Dhau ntawd ces lawv yeej tsis siv tshuaj tua li thiab, lawv dob thiab lawv ntiav neeg dob xwb os. Nyob li yav tag tsis paub nim no seb zoo li cas. Tias nplej zoo kawg ces laib nplej ntau ntau coj los cia tau noj thiab tau muag tib si na. Nyob li lub zos no mas vaj tse ces lawv twb hloov tag cov tsev nqeeb los ua tsev xeem kab xim, xov ntoo lawm ces yuav tsis zoo li yav tag, zoo zoo thaij movie lawm. Nyob li lawv lub qub zog tid mas tseem tshuav cov tsev nqeeb, vov nqeeb tej ces tseem zoo thaij movie. Cov nyiam nyiam thaij movie los tseem tuaj thaij laib na. Ho nim no ces lawv los rau ntawm no ces tsev xeem kab xim xov txiag xwb ces tsis zoo thaij movie lawm lauj, tsis zoo li peb Hmoob lub neej thaum ub lawm. Me nyuam yaus ua si kaj siab kawg. Bye bye. Koj npe hu cas? Koj puas tau txawj hais lus? Txaj txaj muag. Tsis rau khau li, tsis ntshai tsam pom chob ko taw li. Cov me nyuam tub no lawv tab tom ua ntaus khau na. Peb mus saib lawv ntaus khau. Thaum ub peb me nyuam yaus los peb yeej ntaus ntaus thiab os. Nej ua dab tsi? Nej ntaus dab tsi? Ntaus pem xij. Ntaus saib seb ntaus puas ncaj. Yog pa lug yom. Nyob cov hauv pem xij nyob tiag. Ntaus kom ua cas? Lub daj daj tom no. Ntaus kom raug kiag. Ntaus los. Ntau sab puas rog? Ntau sab puas ncaj? Tsis raug li. Yog ib tug noj ne khaws cia. Nco pa heev kawg kiag. Ib leeg laib tso ib lub los? Saib ntaus. Ub, tsis raug li. Ub, yuav luag raug. Ua cas ho laib muab tso li koj? Laib muab faus rau hauv los? Ua kom neb txhob noj. Sim saib puas noj. Tej pov rhees ya plaws thiaj noj los? Hos yog dawm me me xwb ces tsis noj yog? Sim saib. Ub, tsis raug li. Yuav luag raug. Tsis raug. Tsis raug thiab. Noj tag nrho lauj. Rau ob lub ces. Thiab no ntau ob lub los. Ub, yuav luag raug. Yuav luag raug thiab. Tsis raug. Cov koj nej khaws tiag. Yos los? Tag nrho yog. Ntaus hau pes xij. Thaum ub mas peb ntaus yas thiab, tua yas thiab, ntaus cov hau npias no lawv ho ntaus hau pes xij. Tag ces lawv los yos li no, yos nrhiav tom tej no. Tsis muaj yog. Yog ob peb hnub tau ces ntau dua no yom. Hais tias tseem tshuav tod thiab no ne, nkawd tseem rov qab mus nrhiav tau tod rov qab ntaus dua thiab no. Tso me es rov qab ua tsib taug noj tej nyuag zaub nroj tsuag nroj paj dawb, rov qab ua tsib taug no xwb na. No kuv coj peb tuaj li no xwb, kuv yuav rov qab lawm, rov qab ces pais txoj kev no na. Lwm niaj lwm zaus kuv mam rov qab coj peb tuaj mus rau lwm qhov thiab, muaj caij no los kuv mam rov tuaj rau lub zos no na. Cia kuv nrhiav tau lub drone ya tso mam li coj tuaj ya rau peb saib thiaj pom cov zej zog zoo nkauj thiab, thiaj pom tag tias lub zej lub zos zoo li cas na. Peb sib ntsib li no xwb os, ua tsaug ntau uas nej caum caum kuv thiab ho nrog kuv saib saib kuv cov video, kuv yuav mus rau ntau ntau qhov chaw coj peb mus saib Hmoob cov zej zos thiab coj peb mus rau tej lub zos seb puas muaj tej tug ntxhais tiav nkauj zoo nkauj, cob xub zoo ua nyab thiab puas muaj cov tub hluas zoo nraug zoo ua vauv na. Peb sib ntsib li no xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm zaus lwm qhov video na, nyob zoo nej sawv daws os.